Después de esa noche, Wednesday Addams descubrió que besar a Enid Sinclair no era un evento aislado, sino una adicción lenta y corrosiva que se instalaba en cada rincón de su cuerpo como veneno dulce. Al principio, lo racionalizó. Un beso era solo presión de labios, intercambio de calor, un acto biológico sin mayor trascendencia. Pero cuando Enid se separó apenas unos centímetros, con los ojos brillando como dos lunas llenas y una sonrisa que amenazaba con romperle la cara, Wednesday sintió que algo dentro de ella se había roto irremediablemente. Y lo peor, no quería arreglarlo. Los días siguientes transcurrieron en una extraña normalidad. Enid seguía siendo la misma tormenta de colores y energía, saltando de un lado a otro del cuarto, hablando sin parar sobre clases, chismes de la manada y el nuevo sabor de sangre sintética que Yoko había traído. Wednesday seguía sentada en su escritorio, tecleando con furia en su máquina de escribir, fingiendo que nada había cambiado. Pero todo había cambiado. Ahora, cada vez que Enid pasaba cerca, Wednesday notaba cosas que antes ignoraba con maestría. El leve aroma a vainilla y bosque que dejaba en el aire, la forma en que su cabello rubio captaba la luz de la ventana dividida, el roce accidental de sus dedos cuando alcanzaban el mismo libro. Y lo peor, su propio cuerpo traicionero que respondía con un pulso acelerado y un calor insoportable en las mejillas. Tim, por supuesto, no perdía oportunidad de burlarse. Te estás derritiendo, Addams. Pronto serás un charco negro en el suelo. Wednesday lo miró con ojos entrecerrados mientras él se acomodaba en su almohada favorita. Si sigues hablando, te usaré como posavasos permanente. Tim hizo un gesto obsceno con el dedo medio y se escondió bajo la manta de Enid. El problema real llegó una semana después, durante una de esas tardes lluviosas que Wednesday adoraba. Enid había regresado empapada de su entrenamiento con la manada, riendo mientras se quitaba las botas llenas de lodo y dejaba un rastro de huellas por todo el lado colorido del cuarto. «Dios, qué rico está el olor a tierra mojada», exclamó, sacudiéndose el cabello como un perro grande y feliz. Gotas de agua volaron en todas direcciones. Una aterrizó justo en la mejilla de Wednesday. Ella levantó la vista de su libro lentamente. Enid se congeló en el acto, con una expresión de ups que no convencía a nadie. «Lo siento, Wednesday cerró el libro con un golpe seco y se levantó. Enid retrocedió instintivamente hasta chocar con su cama, sentándose de golpe. La pelinegra se acercó con esa calma depredadora que hacía que incluso los licántropos se pensaran dos veces antes de moverse. Se detuvo frente a ella, tan cerca que Enid podía ver cada detalle de sus ojos oscuros. «Me mojaste», dijo Wednesday en voz baja. Enid tragó saliva. «¿Puedo secarte con una toalla?» Wednesday se inclinó lentamente, colocando una mano a cada lado del cuerpo de Enid en la cama, atrapándola. «No quiero una toalla». El silencio que siguió fue tan denso que se podía cortar con una daga. Enid sintió que su corazón iba a salirse del pecho. ¿Qué quieres entonces?», susurró. Wednesday la miró fijamente durante lo que parecieron horas. Su mente gritaba que esto era ridículo, que estaba perdiendo el control, que Enid la había convertido en alguien que tartamudeaba y pedía besos como una adolescente común. Pero su cuerpo se movió solo. Se inclinó más, hasta que sus labios rozaron apenas los de Enid. No fue un beso completo, solo un roce suave, casi una pregunta. Enid respondió inmediatamente, cerrando los ojos y inclinándose hacia adelante. Pero Wednesday se apartó justo antes de que sus labios se encontraran del todo. «¿Qué pasa?», preguntó Enid, confundida y un poco desesperada. Wednesday se enderezó, con las manos temblando ligeramente a los lados. «Nada. Solo, comprobaba algo». Enid la miró con una mezcla de diversión y exasperación. «¿Comprobando si sigo sabiendo a vainilla y felicidad?». Wednesday rodó los ojos, pero no pudo evitar que las comisuras de sus labios se elevaran apenas. «Eres insoportable». «Y tú eres una provocadora profesional», replicó Enid, levantándose de la cama con una sonrisa lobuna. «Ven aquí». Esta vez fue Enid quien tomó la iniciativa, rodeando el cuello de Wednesday con los brazos y besándola con una urgencia que no dejaba lugar a dudas. Wednesday se tensó por un segundo, como siempre hacía cuando el contacto era demasiado intenso, pero luego se relajó contra ella, permitiendo que el beso se profundizara. Cuando se separaron, ambas respiraban agitadas. «¿Mejor?», preguntó Enid con voz ronca. Wednesday apoyó su frente contra la de ella. «Aceptable». Enid soltó una carcajada que resonó en todo el cuarto. «Mentira. Fue increíble y lo sabes».
Wednesday no respondió, pero sus manos se aferraron con más fuerza a la cintura de Enid, como si temiera que se alejara. Tim, desde su escondite, aplaudió silenciosamente con pequeños golpecitos en la almohada. Los días siguientes trajeron más cambios pequeños pero significativos. Enid descubrió que Wednesday, cuando creía que nadie la veía, la observaba mientras leía o hacía tarea. Que a veces, en medio de la noche, se acercaba sigilosamente a su cama y se quedaba allí parada durante minutos, como debatiendo internamente si tocarla o no. Que había empezado a dejar pequeñas notas en su lado del cuarto. Un poema corto en una esquina de su cuaderno, una flor negra presionada entre las páginas de su libro favorito, un té extraño cuando no estás escrito con letra perfecta en el espejo empañado después de su ducha. Wednesday, por su parte, descubrió que le gustaba despertar con el brazo de Enid alrededor de su cintura. Que no le molestaba tanto cuando Enid robaba su sudadera negra favorita porque huele a ti. Que había empezado a tocar melodías más suaves en su violonchelo, piezas que no hablaban de muerte y destrucción, sino de algo más complicado y terroríficamente hermoso. Una noche, después de una particularmente larga sesión de besos que había dejado a ambas con los labios hinchados y las mejillas sonrojadas, Enid se acurrucó contra el pecho de Wednesday. ¿Sabes qué es lo más raro de todo esto?, murmuró contra su piel. Wednesday pasó los dedos distraídamente por su cabello rubio. Ilumíname. Que nunca pensé que tú serías la que me haría sentir tan segura. Tan querida. Siempre pensé que yo sería la que tuviera que perseguirte, que tú nunca. Se detuvo, como si no encontrara las palabras. Wednesday entendió perfectamente. Yo tampoco pensé que alguien podría atravesar todas mis defensas sin que quisiera matarlos por intentarlo. Enid levantó la cabeza, sorprendida. ¿Eso fue un cumplido? Wednesday la miró con esa expresión que solo ella podía interpretar como ternura. No te acostumbres. Enid sonrió y volvió a acomodarse contra ella. Demasiado tarde. Tim, desde su lugar en la mesita de noche, hizo un gesto de corazón con los dedos antes de apagar la luz. Y así, poco a poco, Wednesday Addams aprendió que el amor no era una debilidad. Era la única cosa que valía la pena permitir que te destruyera. Un mes después del primer beso, la habitación compartida de Ophelia Hall ya no se sentía dividida en dos mitades opuestas. Las líneas invisibles se habían difuminado. Las velas negras de Wednesday ahora convivían con las luces de hadas rosadas de Enid, y el olor a incienso funerario se mezclaba con el de vainilla y lobo mojado. Tim había aprendido a desaparecer discretamente cuando la tensión en el aire se volvía demasiado densa. Esa noche, antes de que Enid cerrara la puerta con llave, la mano había saltado de la mesa, hecho un gesto obsceno de despedida y se había escondido dentro del cajón del escritorio de Wednesday, cerrándolo desde dentro con un golpe seco. Estaban solas. Enid había regresado tarde de un entrenamiento nocturno con la manada. Traía el cabello húmedo por la llovizna, la camiseta pegada al cuerpo marcando cada curva de sus pechos y el contorno endurecido de sus pezones bajo la tela fina. Wednesday, sentada en su cama con las piernas cruzadas y un libro abierto que no había leído en la última hora, levantó la vista lentamente. Sus ojos recorrieron a Enid de arriba abajo con esa intensidad quirúrgica que siempre la hacía temblar. «Estás empapada», dijo Wednesday, voz baja, casi ronca. Enid sonrió, nerviosa y excitada a partes iguales. «Sí, la lluvia me atrapó camino de vuelta». Wednesday cerró el libro y lo dejó a un lado. Se levantó con esa calma felina que prometía peligro. Caminó hasta quedar a un paso de Enid, tan cerca que podía sentir el calor irradiando del cuerpo de la licántropa. «Quítatela», ordenó, refiriéndose a la camiseta. Enid tragó saliva. Sus manos temblaron ligeramente al agarrar el dobladillo y tirar hacia arriba. La tela húmeda se deslizó por su torso, revelando la piel dorada, los abdominales marcados por el entrenamiento, los pechos firmes y pesados que subieron y bajaron con su respiración agitada. Los pezones, rosados y duros por el frío y la anticipación, se erguieron aún más bajo la mirada de Wednesday. La pelinegra no dijo nada. Solo extendió una mano fría y rozó con las yemas de los dedos uno de esos pezones. Enid soltó un jadeo entrecortado, arqueándose hacia el toque. Wednesday apretó suavemente, girando el pezón entre índice y pulgar hasta que Enid gimió abiertamente. Luego bajó la mano, deslizándola por el vientre plano hasta el borde de los pantalones deportivos. Metió los dedos justo por debajo de la cintura elástica, rozando el vello suave y húmedo. «Estás mojada aquí también», susurró contra su oído. «Y no es por la lluvia».
Enid se sonrojó hasta las orejas, pero no lo negó. Sus caderas se movieron solas buscando más contacto. Wednesday retrocedió un paso, se quitó su propio vestido negro en un solo movimiento fluido, quedando solo en bragas negras de encaje y medias hasta el muslo. Su piel pálida contrastaba brutalmente con la de Enid. Era como ver la luna y el sol desnudos uno frente al otro. Enid la devoró con la mirada. Los pechos pequeños y perfectos, los pezones oscuros y erectos, la cintura estrecha, las caderas angulosas. Bajó la vista hasta el triángulo negro entre sus piernas y se lamió los labios sin darse cuenta. Wednesday la tomó de la mano y la llevó hasta su cama, la cama negra, su territorio. La empujó suavemente hasta que Enid cayó sentada en el borde. Se arrodilló entre sus piernas abiertas, manos frías subiendo por los muslos temblorosos hasta bajar los pantalones y las bragas de un solo tirón. Enid quedó completamente expuesta. Su coño brillaba, hinchado y empapado, los labios mayores abiertos dejando ver los menores rosados y el clítoris protuberante. Un hilo de excitación se estiró entre sus muslos cuando Wednesday separó sus piernas aún más. «Hermosa», murmuró Wednesday, casi para sí misma. Bajó la cabeza y lamió una sola vez, de abajo arriba, recogiendo la humedad con la lengua plana. Enid gritó, agarrándose a las sábanas negras con fuerza. Wednesday repitió el movimiento, más lento, saboreándola como si fuera un veneno exquisito. Luego se concentró en el clítoris. Lo rodeó con la lengua, lo succionó suavemente, lo golpeó rápido hasta que las caderas de Enid se alzaron de la cama buscándola. «Joder, Wednesday, por favor», Wednesday introdujo dos dedos sin aviso, curvándolos hacia arriba, buscando ese punto esponjoso dentro. Enid se arqueó entera, un gemido gutural escapando de su garganta. Los dedos de Wednesday entraban y salían con facilidad, cubiertos de sus jugos, mientras su boca no dejaba de torturar el clítoris hinchado. Enid llegó al orgasmo con violencia. Las garras salieron un segundo, rasgando ligeramente las sábanas, los músculos internos apretando los dedos de Wednesday en pulsos fuertes, un chorro caliente empapando la mano y la barbilla de la pelinegra. Gritó su nombre hasta quedarse sin aire. Wednesday no le dio tiempo a recuperarse. Se levantó, se quitó las bragas y se subió a horcajadas sobre el rostro de Enid. Su coño estaba igualmente empapado, los labios oscuros abiertos, el clítoris visible y palpitante. «Cómeme», ordenó, bajando hasta sentarse sobre su boca. Enid obedeció con hambre lobuna. Su lengua se hundió entre los pliegues, lamiendo con avidez, succionando el clítoris de Wednesday como si quisiera devorarla. Las manos de la licántropa subieron a agarrar las caderas pálidas, clavando ligeramente las uñas mientras Wednesday se mecía contra su cara. Wednesday nunca había hecho ruido durante el sexo en sus fantasías, pero ahora no podía contenerse. Gemidos bajos y roncos salían de su garganta cada vez que la lengua de Enid la golpeaba justo ahí. Se inclinó hacia adelante, apoyando las manos en la cabecera, moviendo las caderas más rápido, follándose la boca de Enid sin piedad. «Así, no pares, joder, Enid». Cuando se corrió, lo hizo en silencio al principio, el cuerpo rígido, los muslos temblando alrededor de la cabeza de Enid. Luego un gemido largo y quebrado escapó mientras su coño se contraía, derramando su placer sobre la lengua y la barbilla de la rubia. Se dejó caer a un lado, respirando agitadas las dos. Enid la abrazó inmediatamente, pegando sus cuerpos sudorosos y temblorosos. Wednesday, por primera vez en su vida, no se tensó ante el contacto post-orgasmo. Al contrario, enterró la cara en el cuello de Enid y dejó que la abrazara. Pasaron minutos en silencio, solo el sonido de sus respiraciones calmándose y la lluvia golpeando la ventana. Enid fue la primera en hablar, voz ronca y satisfecha. «¿Estás bien?» Wednesday levantó la cabeza lo justo para mirarla. Tenía los labios hinchados, las mejillas sonrojadas, un rojo que nunca pensó que vería en su propia piel, y el cabello negro desordenado. «Nunca pensé que el sexo pudiera sentirse como morir y renacer al mismo tiempo». Enid soltó una risa suave, besándola en la frente, luego en la nariz, luego en los labios con ternura. «Para mí fue lo mismo. Te sentí en todas partes. Dentro, fuera, en la lengua, en los dedos, en la piel». Wednesday deslizó una mano entre los muslos de Enid otra vez, encontrándola aún húmeda y sensible. Rozó el clítoris con suavidad. «¿Otra ronda?» Enid jadeó, abriendo las piernas sin pensarlo. «Dios, sí. Pero esta vez quiero tenerte debajo de mí». Wednesday, por primera vez en su vida, se dejó voltear sin protestar. Se tendió de espaldas, piernas abiertas, ofreciéndose completamente.
Enid se colocó entre ellas, guiando sus muslos hasta que sus coños se rozaron directamente. Ambas gimieron al sentir el calor y la humedad del otro. Enid empezó a moverse, frotándose despacio al principio, clítoris contra clítoris, jugos mezclándose en un sonido obsceno y delicioso. Wednesday agarró las caderas de Enid, clavando las uñas, empujándola más fuerte. Sus pechos rebotaban con cada movimiento, los pezones rozándose ocasionalmente. Enid bajó la cabeza para succionar uno, mordisqueándolo hasta que Wednesday arqueó la espalda con un gemido alto. Se corrieron casi al mismo tiempo. Enid primero, temblando entera mientras su clítoris palpitaba contra el de Wednesday, luego Wednesday siguiéndola segundos después, las contracciones de su coño enviando ondas de placer que prolongaron el orgasmo de ambas. Colapsaron juntas, piernas entrelazadas, cuerpos pegajosos de sudor y fluidos. Enid besó la sien de Wednesday, luego su mejilla, luego sus labios con suavidad. «Te amo», susurró contra su boca. Wednesday, exhausta y vulnerable como nunca, respondió sin dudar. «Y yo a ti. Aunque sigas oliendo a perro mojado». Enid rió contra su cuello, y Wednesday permitió que la risa vibrara contra su piel. Tim, desde su cajón prisión, golpeó 2 veces la madera en señal de aprobación antes de volver a dormir. Fuera, la lluvia seguía cayendo, lavando el mundo. Dentro, 2 chicas que nunca pensaron que merecían ser tocadas así, se durmieron enredadas, marcadas para siempre por el olor, el sabor